fulltrúi Norðinsins, samanburð 30. dagskrárliðar, fundargerð borgarráðs frá 30. mars og þá tökum fyrst til máls borgarstjóri. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Okkur í meiri hlutanum langaði, við bárum saman bækur okkar á fundi hérna, þegar við vorum að velta fyrir okkur hvað þetta vera á dagskrá í þessu borgarstjórnarfundar. Og þá vorum við sammála um það að það væri rétt að vekja hans athygli á þessu að okkar mati frábæra máli sem er umsókn um leigu á Perlunni undir yfirskriftinni Perla Norðursins. En svo er ekki nú aðeins forsögun að þessu að þá var það þannig að í þeim miklu rakningum sem að Orkuveitu Reykjavíku var komið í á sínu tíma að þá var eitt af því sem að var skoðað, það var gert að svona straumlínulaga starfsemi Orkuveitunar og láta hana einbeita sér fyrst og fremst að kjarnastarfsemi og eignir, ýmsar eignir sem að voru svona mistengdar, sumar lítið sem ekkert, starfseminni, þær voru settar í sölumeðferð ef að það reyndist mögulegt. Nú, Perlan er auðvitað gegnir tvíþættu hlutverki, þarna eru vatnstankar sem að þar sem að geymt er vatn, þetta er svona miðlun hérna fyrir hverfin vestar í borginni. En svo er þarna að auki heilmikið rými sem að hefur verið mjög illa nýtt lengst af. Síðan eru veitingastaðir sem hafa verið bara til innan mestu príði í gegnum tíðina. En fólk svona velt fyrir sér er hvort að mætti ekki nýta þetta með einhverjum betri hætti. Þegar það var farið að ræða um sölu á Perlunni þá, og hún var auglýst raunar á sínu tíma 2011, þá komu inn nokkur tilboðin, fjögur ef ég man rétt, En þau voru öll með fyrirvara umtalsverðar breytingar, skipulagsbreytingar, viðbyggingar og í raun og veru starfsemi sem að kallaði á heilmikla framkvæmdir. Þannig að það þótti ekki fýsilegt að ganga að þeim tilboðum á þessum tíma, enda að mörguleiti líkil staður og viðkomi staður í borgarrýminu. Hins vegar þá fóru strax af stað hugmyndir, fóru að voru skrifa greinar í blöð og ýmsir mætir þegnar hér í þjóðfélaginu fóru að velta upp þeim hugmyndum hvort að þetta væri ekki alveg kjörinn staður fyrir hið mjög svo lítt sýnilega náttúruminjasafn Íslands sem er eitt af höfuðsöfnum Íslendinga. En hefur nú verið í pappakössum um nokkura áratuga skeið. Og þetta var, eins og ég segi, það voru þó nokkuð margir aðla sem að virtust vera spenntir fyrir þessu og það var ákveð að skoða raunhæfni þess að setja þarna upp náttúru minjasafnið, þessa höfuðsýningu, og það var haft samband við náttúruminjasafnið og ekki síður menntamálaráðandi og þá var endur menntamálaráðherra, Katrín Jakobsdóttur. Og til að gera langa sögustutta, þá fór þetta mál svo langt að það var samþykkt að þarna skildi náttúruminjasafni rísa, setjum veglega sýningu, Perla var keift af Reykjavíkuborg, skrifaðandi leigusamning við Íslenska ríkið, búið að áætla nokkur hundruð milljónir í að koma sýningunum upp af ríkinu, en svo urðu bara voru kosningar og ríkisstjórnarskipti og skemmst frá því að segja að ný ríkisstjórn sem tók við, hún hafði engan áhuga á þessu máli og leigusamningu sem gerði að verið, hann hlaut ekki samþykki hins nýja alþingis
að því að leigusamningar eru gerðir með fyrirvara náttúrulega samþykki alþingis. Og þetta mál í raun og veru bara hrundi þarna. Og það var auðvitað mjög sorglegt en það var, hugmyndin var það góð að það var svona hér innan borgarkerfisins, þá var fólk ekki alveg að leggja árið í bát og sama átti við náttúru minjasafnið sem að hafði þetta þarna séð fram á bjartari tíð með blóm í haga. Þannig að náttúru minjasafnið setti sig í samband við fjárfesta og saman settu þau upp til lögu veglega sýningu sem var mjög svipuð því sem að ríkið hafði hugsað sér, ívið veglegri ef eitthvað var. En það sem að ekki gekk eftir var að fá heimild menntamálaráðuneytis til að þessir aðilar færu saman, einkaaðilar og þessi ríkisstofnun færu saman í samstarf. Og það stóð bara á því og enda á því að einkaaðilana brast þolinmæði og þá var liðin sko 1.5 ár frá því að málið var viðrað fyrst og þeir gengur skafti. Og við náttúrulega sátum þarna eins og við þekkjum öll, borgin með perluna í sinni eigu, takmarkaða starfsemi í húsinu, fyrir utan þessa prýðilegu veitingastaði sem þar voru. Þannig að það var gerð lokatilraun að koma húsinu í þessa nýtingu með því að auglýsa eftir aðlum áhugasumum að koma upp sýningu tengda náttúru Íslands. Og þetta var, við vissum af því að það voru nokkur aðlar með sem höfðu áhugað þessu. En það sem gerðist svo var það að allir hinir áhugað sem aðlar. Þeir ákvaðu að sameina krafta sína og buðu saman í þetta. Sendu inn sameinlega tillögu og undir nafnu Perla Norðursins og það er skemmst frá því að segja. Þetta er gríðarlega metnaðarfull áætlun sem hér liggur fyrir, vel fjármögnuð og borgin fær prýðilegt og mjög viðunandi gjald fyrir leigu þarna. Það eru nokkrir, ég ætla svo sem ekki að fara í smáatriðum yfir hvernig sýningin er hugsuð, en það eru þarna svona nokkur megin þema sem eru norðurljós, jarðvarmi, eldvirkni, ferskvatn, hafið, jöklar, loftslagsbreytingar og lífríki. Og þarna verða dæmum sýningaratriði sem þarna verða, eru íshellir, það eru eldvirkni, Galapagos norðursins, það sem hefði fjölbreyta fána er sýnd og flóra líka. Það verður þarna eftirmynd af steypireyði eins og var í upphaflegu hugmyndunum, steypireyðinu sem að fóna norð til Húsavíkur. Og stjörnuver, það verður farið yfir Lundabyggð, Kríuna, áhrif landnámsins og lífa nýju landi eins og Surtsey og aðra slíku. Þannig að þetta verður gríðarlega metnaðarfull sýning og hún er grunna verið sett þannig upp að það verður móttaka á fyrstu hæð og upplýsingar fyrir ferðamenn og þjónustuborð og miðasala og síðan verður óheftur aðgangur upp á fjórðu og fimmtu hæð og í kjallara. Á fjórðu hæð verða verslanir og veitingahús á fjórðu og fimmtu hæð, salerni kjallara á fjórðu hæð og síðan er tankurinn tómi, hann er svona ákveðin byrjun á því sem þú ferð inn í sýningarrýmið. Það er meða við að setja þarna þrjú milligólf sem að er bara í hluta af húsinu, þannig að rýmis upplifunin verður með svipu því sem hún er núna og augljóst af öllu að þarna verður vandað verulega til verka. Nú,
Varandi aðstandendur að þessu, þá er það, þá er þetta bara, þá er stofnað félag sem heitir Perla Norrisins árið 2015 og markmið er einungis að setja upp metnað fulla náttúrusýningu í Perlunni fyrir Íslendinga og ferðamenn. Og hluthafar eru landsbréf sem er sem sagt íslenski ferðamannasjóðurinn, Icelandic Tourism Fund, sem er framtakssjóður og fjárfestir í uppbyggingu íslenska ferðaþjónustu. Og eigendur þarna eru að landsbréfum eru Landsbankinn, Icelandic Group og Íslenski lífeyrissjóðar. Og þar er mikil fjárfesting að geta. Nú aðrir hluthafar þarna eru Perluvinir sem er hópur frá árinu 2012 hefur hvatt til uppbyggingar náttúrusýningar í Perlunni í Reykjavík. Þetta félag var síðan stofnað með formlegum hætti 27. október 2015 og þarna eru 80 hluthafar. Þriðji aðilinn í þessu er síðan Salta EHF og Lappland EHF. En Salta og Lappland eru íslensk fjárfestingafélög sem að hafa það markmið að fjárfesta í ferðaþjónustu og sviði afþreyingar, hótela og safna. Einvala lið er þannig stjórn og framkvæmdastjóri hins sprækasti. Það verður samstarf við Náttúruminjasafn Íslands á fræðilegum grunni. Og Hilmar Malmquist, forstöðumaður Náttúruminjasafnsins, sem hefur nú unnið ötulega þessu starfi, þó ekki hafi það nú tekist alveg sem skildi eins og tilstóð upphaflega, hann hefur verið þessum aðlum innan handlar með ráðgjöf og annað. Og annað sem að er vert að nefna er að þarna er sem sagt svona þessir aðilar, þeir gera sig grein fyrir sinni samfélagslega ábyrgð í þessu máli og munu hafa allar áherslur þarna sem faglegastar, þannig að þær getur nýst í uppeldslegu og mentalegu tilliti auk þess að vera svo bara til skemmtunar. Þannig að, og það er auðvitað þannig að æska okkar ágæta lands, hún hefur ekki verið ofhlaðin menntun í náttúrufræðum og það er nú svo að við Íslendingar eða íslensk ungmenni er til dæmis hvað verst að sér þegar kemur að vitneskja náttúru af Norðurlandaþjóðunum. Það er auðvitað átækt. En með svona safni, aðgengilegu safni, þar sem er algjörlega ljóst að skólabörn alls staðar á landinu munu koma reglulega og einnig með foreldrum sínum, að þá auðvitað held ég að við munum sjá verulega bætur í þekkingu ungmenna á náttúrunni. Nú aðeins varandi framkvæmdir og leigu, það er rýmið sem að verður til umráða verður á bilinu 5.000-5.400 fermetrar. Leigugreiðslur, eins og ég sagði, ásættanlega 2.300 krónur fyrir fermetrin. Það var lagt upp þegar að vera auglýst að það eru ákveðna framkvæmdir sem að borgin tæki að sér. Þar erum við, það var stóð alltaf til að byggja þarna milliloft og svona fara í ákveðna lagfæningar. Það er upphaflega áætlunum það, við erum 150 miljónir króna og hugsanlegt að það geti hækkað upp í alltaf 200, en það er þá vegna fjölgunar á fermetrum sem eru til leigu og þar er leiðandi koma tekjur á móti því. Þannig að við sjáum nú fyrir okkur að þetta sé samningur, þetta er engin óhófslega sangjörn en algjörlega ásættanlega fyrir okkur. En við höfum vonur að þarna verði hægt að hefja framkvæmdir í haust. Samningar við þá veitinga aðla sem eru þarna núna skilst mér að standi yfir. Ég vona á að þeir geti í það minnsta verið með sína starfsemi til áramóta. Hvort þeir semja svo áframhaldandi samstarf við þá sem koma þarna inn, það er ekki undir okkur komið. En ég svona segi allavega fyrir mína parta, ég held að þetta sé nú með ánægjulegustu fréttum sem við höfum fengið hér nokkuð langt skeið hér í varandi íslenska menningu.
og var þetta íslenska ferðamannaiðnað og hér erum við bara að færast, ég heldur betur inn í framtíðina. Það er ekki hægt að segja annað. Þannig að ég vil bara óska þessum aðilum kjærlega til hamingju með að þessa frábæru áætlun og óska þeim alls hins besta í framhaldinu og hlakka gríðarlega mikið til að fá að heimsækja Perlu Norðursins, náttúru minna sýningu í Perlunni, vonandi bara á næsta ári. Takk. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og þá er næstur mælingaskrá borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, kæri borgarfulltrúar, ég ætlaði bara rétt að fá að koma inn upp og taka undir með borgarstjóri. Ég held að það sé mikið heillaskref fyrir Reykjavíkurborg og fyrir Ísland. Okkur hefur vantað náttúru fræðasafn, auðvitað hefði verið ákjósanlegt að ríkið og þessir aðalar eða einhverjir aðalar hefur komið sér saman og auðvitað vantar okkur náttúrufræði gripasafn ríkisins einhvern veginn, þannig að það verður sýnilegt en vonandi verður það bara líka í framhaldinu. Þannig að við foreldrar á Íslandi þurfum ekki alltaf að sæta lagi þegar við förum erlendis til að komast á almennilegt náttúrufræði gripasafn með börnin okkar. Þannig að bara til hamingju Reykjavík með þessa ráðstöfun. Það var borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og það var borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason næstur á mælendaskrá. Virðulegi forseti og ágætu borgarfulltrúar. Þetta er ágætis mál, það reyndar ekki komið á það stig kannski að við fyrum að fagna mikið því að þetta er svona inn á skrifstofu eign og atvinnuþróunar að vísa það að nú eru borgarráð þó við séum að fjalla það hér. Það finnst mér svona líklegt að það komi nú aftur inn á borð borgarráðs þegar samningur eru líku fyrir endanlega en hvað það? Það er búið að setja það hér á dagskrá, það er allt í lagi að ræða þetta. Sumt að þið var nú sett fram svona einhverju trúnaði í borgarráði en það er væntanlega búið að aflétta því líka. Það er ástæða til að fagna því að svona góður hópur fólks með góða framtíðasýn skuli snúa sér til borgarna sem er eigandi þessa hús. Það er svo sem ekki beint borginni að þakka en það eru þetta bara því frumkvæði og krafti og elju sem að hvílir í því fólki sem að þarna kom saman og setti saman þær hugmyndir að sýningu sem við höfum séð og sumt að þessu fólki kannast ég við aðalega verkum þeirra og veit að þá eftir að vinna þessa hugmyndir ennþá frekar og sýna okkur og þeim sem að hafa áhuga að skoða þetta með miklu nákvæmur og skemmtilegri hætti væntanlega innan skamms. Það eru þetta bara tilhökunar efni og ekkert annað það að segja. Þetta er búið að eiga sér svolítið svona brokkinga sögu, þetta mál allt saman. Reynt var að selja perluna og það fór ekki betur en svo að allir þeir sem hafa áhuga á því að kaupa hana vildu þá bara byggja eitthvað stórkostlega mikið í kringum þetta hús. Sem betur fer þá sáum menn að það væri nú ekki til heilla, heldur væri rétt að lofa perlunni að standa þar sem hún er eins og hún er. En breytina innan þannig að fleiri hafa áhuga á því að koma þangað. Sömulegis er nú svona kannski ekki að hrósa mikið ráðherra fyrir það að alltaf setja upp sýningar ef að engu peningum hefur síðan verið ætlað í þá framkvæmd síðar meir. Það er nú svona með skulum fara varlega í það að fara að ásaka einhverjum það. Það er nú ýmislegt verið gert í aðdraganda kosninga sem hefði mátt sleppa. Þá kannski væri nú til dæmis stórar holur ekki fullar af vatni þar sem þeir eru núna í dag í Reykjavík. Og svona kosninga, aðdragandi kosninga getur oft rugla fólk í rýminu og fyllt af einhverjum miklum áhuga á því að fara í stórframkvæmdir sem ekki er innistæða fyrir. Perlan hefur í gegnum tíðina, í nokkuð langan tíma, notið mikilla virðingar vegna þess afburða veitingastaða sem að það er. Og sá veitingastaður er mjög vinsæll, við ekki betur hann sé meira menna alltaf bókaður, fullbókaður. Reyndar eru aðrar síðan eru þarna athafnir oft síðla dags og mikið að gera á fjórðuhæðinni miðjandaginn. Þangað sækja ferðamenn í 100.000 vís og það verið að veita þeim þjónusta, þeim er veitt þjónusta af ýmsu tagi þó þið borgi ekki endilega fyrir það. Og þannig að það er svona fyrir ýmislegt að þakka að Perlan skuli að fengið að halda þeirri virðingu og viðhaldi
og status sem að hún hefur haft sem er auðvitað ástæðan fyrir því að fólk síðan sem að síðan kemur saman og vill fara að gera meira horfir til perlunum með þeim hætti sem það gerir og veit þau tækifæri sem að liggja í þessu húsi og það nú óþarf að taka það fram að þá er hún ýmsi sem að fundu þessu húsi flest allt til foráttu og fannst þetta að vera allt saman út í hött og svo framvegis og við skulum sleppa því að fara í þær söguskýringar allar saman. Ég held að sé bara ástæð til þess að vegna því að það þetta fólk skuli hafa leitað til okkar. Við skulum fagna því að þá loksins farið að nýta þetta húsin staðið hefur jarðhæðin meir og minna ónotuð því miður að því að máli var ekki alveg hugsað til enda. Ég vona að náttúruminjasafn Íslands sem er nú ekki stór hluti í þeirri skýrslu sem ég hef lesið fyrirhugað sýningu komi meira að því. Það svo mikið að gripum þar sem eru áhugaverðir og það gott að tengja því sem að þarna á að gera en að öðru lit allir nú ekki að fara fyrir fram áður en fólk hefur lagt fram endalega sýningu að hafa neina stórkostlegar skoðanir á því en treysti því fólki sem að er að vinna að þessum. Þannig að ég held að enga framtækið hafi verið svona kannski unnið ákveðin sigur í dag og það bara fínt ef við bjóðum enga framtækið velkomið og vinnum með því og ég vonum við öll eftir að fara þarna á þá sýningu sem að væntanlega mun þarna verða opnuð og að hún verði jafn glæsileg og svo skýrsla sem að við höfum séð bendir til. Það borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á dagskrá. Já, forseti, góði borgarfulltrúar. Þetta mál hljómar mjög vel að mörgu leyti. Það á sér auðvitað ákveðin aðdraganda og ef þetta mjög mikilvægt mál og þess er ágætt að fá ráðrúm til þess að fyrir okkur borgarfulltrúa að skoða það áður en endanlegar ákvarðanir verða teknar. Nú, forsagan að þessu ekki alveg nógu glæsileg, hvernig var staðið að því fyrst að reyna að selja perluna. Árið 2012 þá var reynt að með ákveðnum hætti að selja perluna en útboðsferlið þá var því miður bara eitt klúður og var mjög óljóst þannig að tilboðshöfum var alls ekki ljóst eða þeir sem höfðu áhuga þeim var alls ekki ljóst hvað þeir var að kaupa, hvort þeir var að kaupa byggingarétt eða eitthvað slíkt. Þannig að það ferlið fór hálfpartinn í handaskólum og ég held að sem er mikilvægt að menn hafi lært að því og trúið því að menn hafi lært að því í raunni, hvernig var staðið þessu þarna árið 2012-2013, hafi þá raunni lært að því hvernig á ekki að standa að svona hlutum. Það mjög mikilvægt auðvitað að þegar að slík hús eru seld sem gegna slíku hlutverki, þá sem er skýrt, mjög skýr ákvæðum nýtingu og skipulag. Nú, síðan þarf líka að, já, það var bent á það á þeim tíma að Perlan var ekki byggð sem svona náttúrugrip minnisafn og ljóst að þetta fari framkvæmdir á húsinu til þess að það geti henta sem slíkt. Og það var ekki að fjárhúsáætlunum þá sem var augljóst að geta ekki staðið og svo framvegis. En mér sýnist að þessi mun betur staðið að þessu núna og þetta var auglýst og það kemur þetta tilboð og það er greinilegt að það er mjög metnaðarfullt. Miklu möguleikar þessu og auðvitað bara mjög fínt ef við getum nýtt einkaframtaki í þetta að byggja upp slíka starfsemi í borginni. Ég minna á það sem ég held ég hafi áður mynt á í borgarstjórn að það er mjög glæsilegt náttúrugripasafn. Ef við getum kallað náttúrugripasafn hér úti á Granda og fiskislóð, það sem er íslenska hvalasýningin, sem ég skilst að sé stærsta hvalasýning í heimi, en þar eru líkun af hvölum, öllum hvalategundum sem er að finna miskosti við Ísland. Og sú sýning er mjög flott, mikið sótt að túristum og er svo sannarlega bara ákveðin gimsteinn í borginni. Og þar hefur sem sagt enga framtakið byggt upp mjög metnaðarfulla sýningu sem er að skila sér mjög vel til okkar ferðaþjónustu og ég hef enga ástæðu til allt annað heldur en þessi sýning muni gera það líka og hlakka til að skoða bara betur gögnu málsins
Og þó vil ég bara nefna það, þannig að það sé nefnt hér bara alveg strax, svipaða hluti og ég nefndi hér þegar við vorum að fjalla um þetta 2012-13 að geimarnir upp á Öskjuhlíð þeir hafa ákveðnu hlutverki að gegna. Einn geimirinn hefur verið notið að undir annað en að geima vatn en honum var að segja alltaf ætla það hlutverk því að hann gegnir miklu hlutverki varðandi afhendingaröryggi hitaveituna til borgarbúa sem eru þetta algjört forgangsmál og þar búa ríkir almannahagsmunir að baki og það hefur verið gert ráð fyrir því og það hefur verið fjallað það í stjórn orkuveitunnar að eftir því sem byggð eykst hér vestanmegin í borginni þá verið aukin þungi, áhersluþungi lagður á það að þessi geymir verið nýttur. Til dæmis var mér tjá það fyrir nokkrum árum að leið og það er hafist handa við nýjan landspítala eða þar farið byggingar rísagrunni. Þá þyrfti orkuvitan eða hita vitan á slíkum tanki að halda. Þannig að ég veit ekki alveg hvernig sjötti tankurinn er hugsaður í þessu sambandi, hvernig hann er hugsaður í tengslu við þetta safn, en þetta er... Það verður bara fróðlegt að sjá það og þetta er atriði sem við verðum tímalust að hafa í huga þegar við höldum áfram í þessu ágæta máli. Þá hefur borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu, þá hefur ekki fleiri kvatt sér hljós undir þessum dagskrálið og telst umræðu lokið. Við tökum stutt matarhlé á fundinu.